السلام عليكم ورحمة الله. يا ربي. السلام عليكم ورحمة الله. Citroën C4 فيها moteur 1 2 PureTech، راه فيها raté combustion في ال cylindre numéro 3، راه فيها raté combustion في ال cylindre numéro 3. قلبنا البوبينه نفس الحكايه، قلبنا la bougie نفس الحكايه. ممكن راه فيها مشكل في la chambre numéro 3. دوك نديرو لها test compression باذن الله ونشوفو ال résultat. Cylindre numéro 1 10 bars، cylindre numéro 2 10 bars كذلك، cylindre numéro 3 اللي راه فيه المشكل راه فيه 8 bars، une différence تاع 2 بار. هنا باش نحي الشك définitivement درت permutation ما بين les injecteurs، بدلت l'injecteur numéro 1 مع l'injecteur numéro 3. Malheureusement toujours بقى le raté combustion cylindre numéro 3. Voilà. Raté combustion, cylindre numéro 3. Raté combustion, cylindre numéro 3.